Ami, en direct. Pendant ma fait sport comme ça, heureusement pour moi, côté moi, il n'a pas tombé. Mais gros tremblement de terre qui pourrait passer au cas là. Pour que tu te calmes, pour ça, moi, c'est équivalent de 12 janvier. Merci bon Dieu que ça va tomber. Wouh! Moi, ça me fait, me courir, mal camper devant un qui est écrasé, parce que moi, je ne vais pas écraser, il va toujours. Mais, il y a du. Donc, moi-même, moi, bien, même bon, on n'a rien encore. Oui, des gars tremblement de terre fait dans les Anglais. Il y a des gens qui en balle, qui mourent, des gens qui doivent faire. Ok, c'est que Kai ça tombe net. Nous avons remarqué que ça tombe net. Ok. Quand ça tombe net, ok, ça soit rapidement. Ok, Kai ça, nous avons remarqué. Ok. Je suis avec une moto là. Ok. En pile monde frappé là, c'est l'hôpital de Gualavero. On dit que ça un étage. Ok, nous avons remarqué pour qu'il y ait là.